Ялсемпе хуласенчи лару-тӑрӑва, ҫынсен савӑнӑҫне, нушине пӗлес тесе тӗрӗс йышӑнусем тума пуҫлӑхсен час-часрах ҫула тухмалла. Олег Николаев тӑтӑшах тӗрлӗ пӗрлешӳсенче пулать. Ӗҫ ушкӑнӗсемпе тата уйрӑм ҫынсемпе тӗлпулусем ирттерет. Ҫакӑ халӑх шухӑш-кӑмӑлне пӗлме пулӑшать те. Васкавлӑн татса памалли ҫивӗч ыйту сиксе тухсан вара ҫынсем хӑйсем патне пӗр-пӗр пуҫлӑх пырса пулӑшасса кӗтсе лармаҫҫӗ. Тӗрӗс тӑваҫҫӗ те. Халӗ тӗрлӗ шайри ертӳлӗхе ыйту пама е ҫӑхавлама меслетсем чылай. Нумайӑшӗ социаллӑ тетелсемпе усӑ курать. Республика Пуҫлӑхӗ патне тӳрремӗн ҫыракансем те йышлӑ. Эрнекун Олег Николаев тӳрӗ лини ирттерчӗ. Уҫӑ калаҫура интернет уҫлӑхӗнче ҫӗкленӗ ыйтусене хуравларӗ. Онлайн-тӗлпулу ҫинчен тӗплӗнрех Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Ыйтусене социаллӑ тетелсенче маларах пама май пулнӑ, ҫавӑнпа та вӗсене тематикине кура пӗрлештернӗ. Ҫак социаллӑ сетьсенче эпир тӳртен халӑхпа калаҫма май пурри пирӗншӗн питӗ пӗр енчен паллӑ япала, тепӗр енчен питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта ҫынсем тӑратнӑ ыйтусем пире, паллах, паянхи кун вӗсене мӗн хумхантарни пирки, вӗсен хӑйсен пурнӑҫӗнче мӗнле ыйтусем пурри пирки, мӗнле чӑрмавсем вӗсен пурнӑҫӗнче паянхи кун чӑрмавсем кӳрсе вӗсен пурнӑҫне пӑсса пынӑ пирки эпир ҫавна пӗлме пултаратпӑр. Эпир ӗнтӗ хамӑр ӗҫе плана кӗртнӗ тӗллевсене тепӗр хутчен тӗпчесе, вӗсене тӗрлӗ енлӗ хакласа, тен, вӗсене ылмаштармалли пирки, самантсем пирки те шухӑшлама май пур пирӗн. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек калаҫу ман шутпа питӗ кирлӗ. Калаҫӑва ачасене пырса тивекеннисенчен пуҫларӗҫ. Шупашкарти ҫӗнӗ микрорайонсенче, Ҫӗрпӳри Чурачӑкра пурӑнакансене шкул ҫукки канӑҫсӑрлантарать. Олег Николаев кӑҫал Шупашкарти университет, Лента, сад микрорайонсенче, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Кӳкеҫре шкулсем тума пуҫлассине пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне темиҫе пӗлӳ ҫурчӗн проекчӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫитес 5 ҫулта кивӗ шкулсене ҫӗнетме тӗллев тытнӑ. Кӑҫал ҫакна валли 1 миллиард та 700 миллион, унсӑр пуҫне ача сачӗсене юсама 800 миллион тенкӗ палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарсене инкек сиксе тухсан ачасене Шупашкарти травмпункта илсе кайма тивни пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗ ку йӗркеллӗ мар терӗ. Паллах, ыранах ыйтӑва татса пама май килмӗ, анчах унпа ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Транспорт ыйтӑвӗ те ҫивӗч. Татьяна Долгих иккӗмӗш смена хыҫҫӑн Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитме май ҫуккине палӑртать. Артем Плотников шучӗпе, транспорт министерстви сӗнекен реформа йывӑрлӑха татса пама пулӑшӗ, анчах ӑна мӗншӗн ҫитес ҫул вӗҫӗнче ҫеҫ пурнӑҫлама палӑртнӑ? Ҫакӑ подрядчиксемпе килӗшӳсем вӑрахлӑха ҫирӗплетнипе ҫыхӑннӑ-мӗн. Вӗсен те ҫухату тӳсмелле мар. Унсӑр пуҫне хушма транспорт туянма вӑхӑт кирлӗ. Ҫӗнӗ реформӑпа халӑха турттаракансен пассажир хыҫҫӑн хӑваламалла пулмӗ. Вӗсем ҫул ҫӳревшӗн бюджетран укҫа илӗҫ. Билет сутнинчен пуҫтарӑнни вара хыснана кайӗ. Ӗҫлекен ветерансене тӳлеве тавӑрасси пирки те ыйту пулчӗ. Олег Алексеевич, паллах, тавӑратпӑр тесе калас килет, анчах бюджета кашни пуса шайлаштарса йӗркеленине шута илмелле, терӗ Олег Алексеевич. Пӗр вырӑнта тӑкак ӳссен, эппин, урӑх ӗҫсене пурнӑҫлама май ҫук. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра шутлавсем ирттерӗҫ. Районсенче пурӑнакансем килсӗр йытӑсем нумайланса кайни пирки пӗлтереҫҫӗ. Федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн вӗсене тытмалла, йышӑну пунктӗнче сиплесе малтанхи вырӑна кӑларса ямалла. Олег Алексеевич чӗр чун усракансене чи малтанах яваплӑха туйма чӗнсе каларӗ. Республикӑри вӑхӑта куҫарма сӗнекенсем те пулчӗҫ. Ҫуллахи тата хӗллехи вӑхӑта куҫнине Олег Николаев ырламасть. Анчах Чӑваш Енри тата Мускав вӑхӑчӗ пӗр пек маррипе килӗшет. Ульяновск хули пек вӑхӑта пӗр сехет маларах куҫармалла мар-и? Кӑна халӑх палӑртӗ. Патшалӑх Канашӗ ку ыйтупа парламент итлевӗсем ирттерӗ. Вӑхӑта куҫарма йышӑнсан Патшалӑх Думине саккуна улшӑнусем кӗртме сӗнӗҫ. Пурӗ социаллӑ тетелте 1500 ыйту килнӗ. Олег Николаев, паллах, вӗсенчен пӗр пайне ҫеҫ хуравларӗ. Ыттисене министерствӑсемпе ведомствӑсене ҫитерӗҫ.